Sto giocando Sto giocando Che ti vuoi? Che ti vuoi? Che treno? Spegnere un'altra strada Voglio spegnere un'altra strada E' il giaramò E' il giaramò E' il giaramò Non lo so Sto giocando Che cosa fai? Io mi ha messo Mi sembra da poco Che io bene però Che io bene però Una caramella Chi? Amo come? C'è una sciaghetta che vuoi fare? Amo? Parla poco Ma non stanno pure da te Così è vero Ho capito tranquilla Ciao Guarda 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 giù da qua Quanta manca tu? 300 erano scalini questi? 300 300 27? Mi avevo fatto 100 totali però Mettiamo i steps 60 metri? Ah Eh si eh Quindi sono 18 volte Ah no Scalinati Scalinati 2 2 3 4 5 6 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 7 6 7 7 7 7 8 11 12 13 13 13 13 14 15 Grazie a tutti Se te va, se te va Se te va, se te va, se te va Dai, siamo arrivati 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 La prima lista Dai, siamo arrivati Dai, siamo arrivati